Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты историон ӕмӕ юридикон факультетты студенттӕ фембӕлдысты дзуттӕгты культурӕ, традицитӕ, ахуырад ӕмӕ зонады фонды бындурӕвӕрӕг Михаил Чернов, Белорусаг Республикӕйы европейаг интеграцийы проблемӕты фӕдыл центры директор, политолог Юрий Шевцов ӕмӕ профессор, философон зонӕдты доктор Юлий Плюсининимӕ. Цхинвалмӕ уазджыты ӕрцыды нысан уыд, цӕмӕй презентаци саразой документалон фильм «Ценность мира» Юлиус и Этель Розенбергиӕн. Я уже почти 20 лет как гражданин Республики Южная Осетия. И для меня большая честь привести ту работу, которую мы сделали, привести ее, показать вам, следующему поколению Республики Южная Осетия, потому что в основном все мои друзья здесь, все мои близкие, все мои старшие, они где-то примерно моего возраста и старше меня. Михаил Чернов банысан кодта киноныв ист кӕй ӕрцыд Украинӕйы цаутӕй бирӕ раздӕр, фӕлӕ актуалон у абон дӕр, уымӕй дӕр дунейыл цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдонмӕ куы акӕсай, уӕд. В военных условиях, в условиях, когда от поступков каждого человека, от нашего внутреннего понимания того, что происходит, от наших каких-то личных ценностей зависит в этом мире очень многое. И пример Юлиуса и Розенбергов, как они повели себя в этой сложной ситуации, как они сохранили верность своей, своим идеям и, в общем-то, всему миру, и пожертвовали жизнью для того, чтобы предотвратить атомную войну, уничтожение человечества. Это очень важно нам в нашей нынешней истории, нам в нашей нынешней жизни, нам в нашей нынешней ситуации очень нужны такие люди и ответственные люди. И я очень надеюсь, что эти ответственные люди сидят, сидят как раз сейчас в этой аудитории. Белорусаг Республикӕйы европейаг интеграцийы проблемӕты фӕдыл центры директор, политолог Юрий Шевцов йӕ раныхасы банысан кодта, Розенбергты бинонты архайдӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. История этой семьи, она подзабыта. Это был эпизод Холодной войны, как раз в тот момент, когда у Советского Союза еще не было атомной бомбы, а у американцев она была. И они подготовили тогда военный план разгрома Советского Союза, который предусматривал применение более чем 100 атомных бомб против страны, у которой не было ни одной. Вот эта пара, она, считается, ускорила создание советской атомной бомбы. Ну, обычно говорят на полгода, иногда говорят на год. Это огромнейший срок. И когда вы будете смотреть, обратите внимание, особенно девушки, что разведчиком советским там был только мужчина. А его жена пошла на смерть из уважения к своему мужу и из любви к нему. Это бывает нечасто, и это говорит о том, что в основе созданного тогда ядерного щита и Советского Союза, и в основе, в общем-то, того, что не произошла мировая война третья, опустошительная, потенциально более, чем Вторая мировая. Вот в основе этого, в общем-то, лежала романтичная любовь людей, создавших семью и имевших уже детей. Профессор, философон зонӕдты доктор Юрий Плюсинин дӕр банысан кодта, фильм ӕввахс кӕй уыдзӕн Хуссар Ирыстоны адӕммӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр баййӕфтой цалдӕр геноциды. Это фильм о том, чего не должно быть. Вот вам это знакомо, вы это пережили. Один раз ваши родители пережили предыдущий раз, а ваши деды, бабушки, прадеды, прабабушки еще раньше Аланы пережили много раз. И всегда находился тот, кто спасал. Это очень важно. Документалон фильм «Ценность мира» Юлиус и Этель Розенберги дзырд цӕуы советон дуджы Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн уазал хӕсты, ома холодная войнайы ахастытӕ куы уыд, уӕд Америкӕ райдыдта атомон проект аразын. Юлиус Розенберги Советон Цӕдисӕн сусӕгӕй информаци радта атомон проекты тыххӕй ӕмӕ йын рахастой мӕлӕты тӕрхон. Кӕд ӕмӕ йе мкъай Этель Розенбергы азым бӕлвырдгонд не рцыд, уӕддӕр йӕ сӕры хицауӕй ахицӕныл не сразы, фӕлӕ сразы йемӕ. ныхмӕ амӕлыныл. Розенбергтӕ равдыстой ӕмбӕстагон хъарудзинад, сӕхи нӕ атигъ кодтой, цы хъуыдытыл хӕст уыдысты, уыдонӕй, суанг тӕрхон сыххӕст кӕныны рӕстӕджы дӕр. Юлиус ӕмӕ Этель Розенбергты хъайтардзинады истори у дунейон хӕсты ныхмӕ сӕхи нывондӕн кӕй ӕрхастой, уый цӕвиттон. Сӕйраджыдӕр ацы дыууӕ адӕймаджы фӕрцы дунемӕ ӕрцыд дӕргъвӕтин сабырады рӕстӕг ӕнӕ егъау хӕстытӕй. Ацы ӕнӕразыдзинад ныр зондзысты паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр. Гобозты Агуындӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон».